Ripengrang, da·alba anga na·simangna namgipa video-ko ra·bataiaha, dakeming na·simang video-ko name dake nibo, dakeming saobade chanchigen iako stike mingna na·simangna video tariatanigimin. Da·alde maini gimin bian dake headphone video tarienga ine chanchina donga, na·simangna namgipa cholko na·simangna aganatgen. Anggita tangka paisa donggija, studio-rango git record ka·na ba git tarina gita man·pagijagiparangna ia video dakchakani ong·gen, anga na·simangna ia video-ko ra·baa. Dakeming jemangan gitno tarina changachim ba git ring·na gita changachim uamangnade dakchakani ong·gen. Na·simang studio-chi re·angna gita nangjawa, na·simangna mingsa apps-o na·simangna git record ka·e mesokatgen. Dakeming na·simang video-ko chakchike nibo, maike taria, mairike record ka·a, na·simangna joljol u·iatanggen, phone screen-o na·simang baksa golporanggenmo. Dakeming hai rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-na aro Garo Jolwat YouTube channel-ona, na·simang nienga Garo Jolwat YouTube channel-ko. Dakeming an·ching betbetamja video-ko suru ka·na phone screen-ona re·angskana. Bo Garo Jolwat YouTube channel-ko namnigenchim ong·ode video-ko like, share ka·e dakchakangkubo. Balingtenge donenbo aro na·simangni support-koba chu·gimik pilkumo. Ripengrang, da·alde nibo, anga na·simangna phone screen-o joljol mesokate on·angenga, mai dake daka, mai dake daka, na·simang uina gita man·aigen. Dakeming da·ode ia video-ko tarinara, ia gitko record ka·nara, mai dakna nanga, ia headphone dongo quality nambata ne, quality nambatgen, aro ian dakgipa earphone-chiba choliamo, ia earphone, ian dakgipa earphone, ian dakgipa earphone-chiba nama, ia chiba tarina gita man·aigen. Dakemina, ian dakgipa headphone-ko man·o quality nambatamo. Dakeming na·simangna anga apps-koba mesokatanggen. Da·ode ia apps-ni bimingan ong·jok BandLab mo. Da·o update ka·bo, update ka·ani sokaha ia BandLab-o an·ching video-ko, gitko record ka·namo. Da·alde BandLab-chi an·ching re·angskana. BandLab-ko dake open ka·bo ne. BandLab-ko open ka·eming, da·ode anga iako chatatgenok ne. Iano dake chatatgen. Dake chatatjok. Da·ode chatatjok, da·ode nibo anga na·simangna mesokatenga ia ka·mao, na·a ia BandLab-ko open ka·engon ia dongabamo, ia plus sign dakgipa. Ia plus sign dakgipako na·a dake click ka·bo ne. Click ka·eming ia Open Studio inggipa dongabamo. Open Studio na·simang nikenga ia dongpenga dakna da·o. Simbo iamo. Ia Open Studio inggipa gitchak colour ong·e nakatenggipa ia dongabamo. Ia. Iako na·a click ka·bo ne, dake click ka·bo. Click ka·emingna da·ode. Iano click ka·ode dake ong·jokmin ia chide, ia maibakode record man·jawahamo. Da·o. Iakode ua, maibani dake anga voice record maiba ka·enga jokona da·ode man·jawaha ne. Ia chide man·jawa jokonamo da·ode. Iano na·a iano music-ko on·chengna gita nanggen ne, import inggipa dongabamo. Ia import file ingipako click ka·dode na·a nang·ni music-ko skanggipa na·a music-ko tarichengna nanggenmo music. Da·o gita music tarina changjaengchim ong·ode sakoba tariatna gita man·gen. Uandakgipachingo tariate music-ko ra·bana gita man·genmo. Da·ode anga ia download ka·gimin donga jokona no copyright music mo. Dake iako click ka·gemina dake select ka·e ra·anggen ne. Dake select ka·e ra·angbo. Select ka·e ra·angemina da·o bang·gija sengbo ne. Iano music click ka·angenba jokona. Ianiko na·a music-ko collect ka·e ra·angeming. Dake music-ko collect ka·e ra·baemingna. Da·ode music collect ka·e ra·baani ja·mande iano nikenga. Ia plus sign dakgipako ra·baskabo nang·ni voice-na ne. Iako na·a click ka·emina dake plus sign dakgipako ra·baemina. Da·ode iano kosako nikskaengabamo. Ia kosako ia nikenga ia. Ia voice and audio inggipa dongabamo. Ia voice and audio inggipakon dake click ka·skabo ne. Dake click ka·eming da·ode iade ong·aijokbamo. Dake ong·aijok da·ode. Iano watenga. Dake ong·aijok. Da·ode, iako, iano na·a record ka·na gitasa nangainok ne. Iano anga na·simangna git record ka·e mesokatgen ne. Angni git segipa dongamo. Ia gitko record ka·e mesokatna ne. Dake record ka·emina video-ko tarina gita man·amo. Da·one. Re·bagenma na·ara ia antio, sombalba jalsalko cha·na. Re·baode sengsona nangapao, mamani dokan mikkango. Re·baode donaibo nangba·rako, aiwa bol ja·ting donggipa. Re·angnade sikachim tangkaan dongja. Babaan rabalpalkuja. Mikkangan tipalgenna mendiba jalcha. Damtang doako sengenga. Kema ka·bo da·alde re·angjanaha. Changgipin nogrongainaha. Indake record ka·na gita man·gen ne, indake tarina gita man·gen. Na·simangna anga ia angni record ka·gipakoba video-ko na·simangna play ka·e mesokatgen ne. Play ka·e mesokatgen, indake record ka·emina na·simang jakkalna gita man·aigen mo. Da·ode iakora mai dakna nangana. Da·ode ia record ong·jokba mo. Ia record ong·gipako anga na·simangna an·tango maibao wate mesokatgen ne, na·simang knae ra·na gita man·gen. Da·o iako save ka·nade mai dakna nangana. Ia kosakchi na·a maibako nikengba mo. Ia nibone. Ia arrow button dakgipa dongaba mo kosakchi. Uko na·a indake click ka·bo ne. Indake click ka·emina da·ode ia save inggipa dongaba mo. Ia save inggipako na·a nikgen ia. Ia save. Ia save-ko na·a click ka·bo ne. Indake save-ko indake click ka·bo. Click ka·emina unon nang·na indake iano bimung seaniko on·gen ne. Da·o gita ia name mo. Ta·rake seataigen. Indake seateming right dakatgen. Photo-rangko bon·a man·a, indiba anga photo-ko on·ja mo. Da·ode ian save project ong·jok. Indake save dakemina download ka·na gita man·gen mo. Indakeming na·simangna da·o video-ko wate mesokatgen, eba git angni record ka·gipako na·simang niemina knatimna gita man·gen, ga·suama ga·suja na·simangna anga wateba mesokatgen mo, indakeming hai knatime ra·chengna. Aro video ga·suatnade iano back just ka·na gita man·gen. Ia chinibo. Ia chi ia three line dakgipa donga mo jakasichi ia chingko na·a line indake adjust ka·na gita man·gen ne. Da·o anga iako mic-ko okatna mo. Iako okemina indake adjust ka·bo ne. Iako indake salatna man·gen. File-chi napangemina indake file-ko open ka·bo, file-ko open ka·emina. Da·ode iano nang·ni file-ona i·baibo, ia chibo direct ong·ainok ian. Ia. Na·simangna wate mesokatna ne. Iano maibako adjust ka·na gita man·aigen ne, adjust ka·emina maibana gita knatimna gita man·aigen, indakeming na·simang adjust ka·e tarina gita man·aigen, indake tariemina jakkalode nambatgipa ong·aigen mo. Indakeming ripengrang da·alni video-de iasan ong·aigen, na·simangni video, na·simangnasa video tarina chol man·ja aro gitrangko record ka·emina tarikanasa ia video-ko tariata. Indakeming re·songo sakantikon mitela, sakantinan. Bye bye.